Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz gengh haiz longx hnyouv, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic buangh mienh muoz oc. Duqv gengh se haiz ndau waac mv duqv buangh camv muonz. Naaiv weic zuqc maaih jauv nyauv haic, se muonz se duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz doic se longx hnyouv oc. Laaix meih caux fin-saeng mbuo gorngv waac naaic, fin-saeng mbuo dauh dauh lauh deix mv duqv buangh doic naaiv longx nyei fai? O, gauh kaeqv, zorqv yie bun gauh kaeqv yaac fih hnangv nyei oc. Zorqv yie bun taux mbuo dauh fin-saeng, yaac fu fin-saeng, guo liemh fin-saeng, zanc fin fin-saeng oc. Fih hnangv nyei, zorqv yie yietc zungv fih hnangv nyei oc. Hnangv jangx gauh kaeqv gorngv nor lauh mv duqv buangh jangx haih fin-saeng mbuo oc. Hnangv naaiv nor, fin-saeng mbuo gorngv deix dien jiez gorn nyei waac buangh dauh mienh muoz ndaangc oc. Yaac fu fin-saeng longx nyei haah? Longx nyei aqv. A'hneiv duqv buangh mienh muoz oc. Lauh deix mv buangh aqv. Hnamv daaih qiex yaac maiv yaac mv bei lorqc. Yietc gox faaux. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh se bun mbuo aengx maaih maengc ziangh jienv oc. Nor guo liemh fin-saeng ni baengh orn nyei fai oc? Longx nyei oc. Nduov wuov, yie loc gorngv taux gox jienv mingh daaih hnangv naaiv daaih longx aqv, laengz zingh Tin-Hungh aqv. Nduov wuov, jiex mingh naaiv ih zanc yaac kuh yiem gauh lorqc liuz, mv deix hnoi mv zuqc cuotv liuz jorm la'haic aqv. O, nor se laengz zingh Tin-Hungh oc, dorh jienv mbuo maaih qaqv, haiz jiex se jatv duqv cuotv nyei bun cing gorngv oc, se nyanc duqv kuv nyei, bueix duqv njormh nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Zanc fin fin-saeng ni yiem Janx-Zei wuov bung maaih deix nyungc fienx fai baengh orn nyei fai oc? O, laengz zingh Tin-Hungh goux jienv se baengh orn nyei. Laengz zingh Ziouv mv baac jiex daaih ziex hnoi yaac jorm fih hnangv nyei, 38, 39, mv baac jiex daaih laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi laangh deix aqv, fin-saeng aac. O, naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc. Nor ga'kaeqv ni baengh orn haah, jatv liuz mangc gaax oc. Baengh orn nyei oc, laah ga'nziex jatv camv. Zoux gau ih zanc naaiv gunv zoux gunv lunx jienv mingh, nyaah cuotv mv nangc nzoih. Nor bun cing baengh orn nyei, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Nor fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 5 hlaax saeng-faam 2024. Ga'kaeqv aac, yiem jiex daaih wuov norm hlaax oc, mbuo mv nangc duqv buangh weic zuqc maaih ziex nyungc ga'kaeqv aengx cuotv guoqv oc, maaih wuov maaih naaiv aengx baeng nyaah aengx zoux nyaah lorz haaix oc, nor mbuo mv nangc duqv buangh. Mv baac mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, 5 hlaax oc, da'yietv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz, mbuo aengx bieqc daaih buangh jienv, juangc jienv buangh biaa dauh fin-saeng, juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Liuz, laengz jeiv nyei ih muonz oc, mbuo aengx zuqc yietv zuqc nyeic hoqc jienv Ging-Sou mingh. Ih muonz taux zanc fin fin-saeng dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux yietc norm hoc dauh se gorngv taux Kolaa mbuo nzaeng zoux hlo fai maaih ceng-hlo zoux maux nyei jauv ga'kaeqv. Naaiv se gan jienv daaih mbuo borqv jienv Ging-Sou, yietc douc yietc douc ei jienv Ging-Sou daaih taux naaiv. Ih zanc naaiv buangh mv guanh ndau wuov Kolaa nyei ndau wuov mienh, ndau wuov benx yietc nyungc laah, benx yie mv baac doqc mv yiemc Ging-Sou oc, ndau wuov hnangv gorngv yiemc Ging-Sou naaiv saau mienh mbu'ziex, yie jangx naaic duqv 16 fai laeh, 16 zaang wuov. Za'gengh buatc mv guanh mienh naaiv duqv za'gengh zoux maux gorx, zoux maux gorx, ndau wuov caux doix-dekc Tin-Hungh. Naaic gengh se benx yietc nyungc ndau wuov gamh nziex haic nyei, gamh nziex haic nyei jauv. Naaiv ih muonz mbuo duqv hoqc nor za'gengh haiz longx hnyouv haic lorqc. Ih muonz duqv hoqc nor za'gengh longx hnyouv aqv. Da'nyeic aeqv, hnangv naaiv nor, nor mienh muoz mbuo oc, bieqc daaih tov mbuo juangc jienv fih hnangv nyei oc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic oc, hnangv naaiv nor bun mbuo juangc jienv aengx duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv. Mienh muoz, laengz jeiv nyei oc, yiem naaiv deix caamx lungh ndiev goiv yienc camv oc, maaih mborqv domh jaax, ih zanc bieqc i suiv gorngv yaac mbiuc mv duih oc, laengz jeiv nyei haiz fienx fai mingh taux buatc jiex oc, jiex naamh bung, zuangx maeqc daaih, maeqc cuotv daaih buatc maeqc norm nyaux nzengc oc, mv duqv maaih mbiungc duih. Ninh gorngv gengh zien naaic ninh mbuo horpc zuqc duih mbiungc camv aqv, ninh mbuo zoux lingh aqv, mv baac ih zanc za'gengh se oc, mv gaengh duqv zoux lingh. Hnangv nor mienh muoz mbuo yiem Taiv deic oc, hnangv haaix nor oc, maaih deix hnyungv jauv-louc fai fiev deix bieqc daaih mbuox oc, Laauv deic fih hnangv nyei oc, zoux jienv Janx-Zei bung, Meiv Guoqv bung oc, fih hnangv nyei. Maaih hnyungv oc, jiu tong bieqc deix oc, bieqc deix daaih bun mbuo laanh duqv hiuv deix oc, ga'kaeqv. Mbuo Taiv deic corc jorm haic oc, zoux zuov jienv ndau wuov mangc wuov internet naaiv zungv mbiungc mv gaengh daaih, mbiungc mv haih daaih siepv nyei aqv. Corc aengx mv zeiz gorngv daan jorm hnangv yiem zingh maix naaiv. Laah, meih mingh nduov Janx-Zei yietc norm leiz-baaix lengh deix, mbuo yiem zingh maix da'siux congx kouv hoz, da'siux congx. Mba'hnoi zungv buatc mv nangc njang mbu'ziex, mba'hnoi mv nangc njang mbu'ziex, weic zuqc da'siux camv haic. Za'gengh kouv nyei. Ih hnyangx nyei mbuo buatc mbuo lungh ndiev za'gengh tiuv camv haic, za'gengh tiuv camv, wuov hlaax za'gengh tiuv camv, mbuo oix zuqc zeiz nyei gauh gaeqv. Zeiz nyei, zeiz nyei. Hnangv bun cing gorngv mbuo oix zuqc mbungh jienv oix mbungh longx lorz Ziouv Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh weic zuqc setv mueiz nyei hnoi fatv jienv mingh, fatv jienv mingh orqc. Lengc jeiv nyei ndaangc mbuo gauh gaeqv mbuo oix mingh juangc jienv hoqc Ging-Sou, ih muonz nyei Ging-Sou mbuo mangc deix hoc dauh daux gaux nyei hoc dauh. Liuz ndaangc oix gorngv taux daux gaux nyei hoc dauh gauh gaeqv, ih jaax hnoi gengh buatc lungh ndiev goiv yienc camv gorx. Ih hnyangx mbuo jangx taux naaiv Taiv deic orqc, jorm duqv jiex ndaangc mingh aqv. Jorm taux mv zeiz Taiv deic hnangv, yiem naaiv Esie bung jiex ziex norm guoqv, jorm faaux mv maaih duqv, mv maaih jiex jorm ndongc naaiv nyei aqv. Ih hnyangx hnangv jangx gorngv taux 44 nor fai, 44 องศาเซลเซียส nor, ok. Zeiz nyei. Taux 44, yiem ndau, yie mbuo yiem ndau wuov, hnangv gorngv yie mbuo maaih norm saengv naaiv heuc ndau wuov ลำปาง nor wuov. ลำปาง norm saengv naaic weic zuqc mv norm saengv naaic benx zuqc yietc norm saengv yiem zuqc wuov la'bieiv zorng gu'nguaaic, domh la'bieiv ndaauv nyei, hnangv nor nyungc ndiangx haih hlo haih henv mbu'ziex. Mv norm deic-bung nor gengh yietc norm saengv naaiv hlo nyei, mv baac za'gengh yietc norm saengv naaiv benx jorm gorngv fungc, benx la'bieiv gu'nguaaic, la'bieiv zorng jangv haic, norm domh la'bieiv hlo gorx. Mbuo daaih zoux biauv zoux ndeic, daaih yiem jienv norm domh la'bieiv gu'nguaaic lorqc. Mv baac se ndau nor se zuqc nyei la'bieiv camv nor se buatc norm dorngx nor za'gengh jorm dingc oc, jorm daaih 40. Ih haaix zuqc gorngv 45 naaiv haah laaix. Lengc jeiv nyei ga'kaeqv hnangv nor lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, jorm jienv mingh, yietv duih mbiungc, yietv borngz nziaaux yaac borngz duqv hlo. Hnangv nor lengc jeiv nyei mbuo jangx taux o yaac aengx daux gaux weic deix naaiv orqc, วังไผ่หลัง orqc, วังไผ่หลัง buatc jiu-baang doic fai buatc ninh mbuo duqv njiec fangx daaih, maaih nziaaux buonc gengh, nziaaux buonc gengh seix haic orqc, maaih ziepc norm biauv nyei dorngx bei zorc zuqc wuov nziaaux buonc biouv ngorh ndaix nzengc. Aengx buatc ninh mbuo nyei ndiangx orqc, ndiangx-yaang wuov, กาวซู ndiangx wuov orqc, ยางพารา wuov yaac buatc nauv camv, yaac buatc ndiangx orqc nauv camv nyei. Mv hiuv duqv gorngv maaih deix jiu-baang doic nyei biauv nyei fai mv hiuv orqc. Nor mbuo daux gaux weic oc. Mv gunv jiu-baang doic fai mv zeiz jiu-baang doic, mbuo daux gaux weic deix ninh mbuo orqc, tov Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo yaac bun dungz jaa fai orqc ninh mbuo haaix hnoi maaih za'eix tengx deix naaiv deix orqc mienh muoz. Liuz aeqv, fih hnangv nyei oc, aengx jangx taux yiem naaiv ga'kaeqv a'jang mbuo gorngv taux lungh ndiev goiv yienc, mienh nyei hnyouv yaac waaic camv. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei jangx zuqc gorngv ih jaax hnoi naaiv zuqc mienh zuqc nduov nyaanh camv haic orqc. Gengh zuqc nduov nyaanh camv haic mv baac mbuo ziouc se aengx bun ninh mbuo zuqc nduov jienv mingh orqc. Maaih ziex dauh mienh ninh mbuo longc điện thoại heuc bieqc daaih fai heuc nduov nyaanh mbuo fai, fai maaih deix nor lengc jeiv nyei ih zanc dongh mbuo buangh zuqc mbuo haiz fienx ninh mbuo oix daux gaux weic naaiv. Taiv deic mv bung naaic ziex dauh zuqc buangh hnangv naaiv. Da'yietv nor ninh mbuo ziouc heuc mbuo gorngv, Ov, njiec buonv oc, zorqv nyaanh mingh bun ninh mbuo, liuz juix bun jienv ninh mbuo, liuz ninh bun ndau dauh orqc fai ดอกเบี้ย wuov ndau dauh naaic bun mbuo camv nyei ga'kaeqv. Jiez gorn naaic bun mbuo camv nyei mv baac lauh ndaauv lauh ndaauv ninh mbuo bun mbuo nyei lorqc. Jiex mingh dongh wuov siang-siang nyei ziangh hoc nor ninh mbuo bun mbuo nyei oc, bun nzuonx nyei oc. Mv baac dingc hnoi mbuo haiz, ov, an yietc waanc ninh mbuo bun nzuonx 2000 3000 nyei ndau dauh niaa, haiz buatc, ov, hnangv nor ninh mbuo an camv deix an 10 waanc. 10 waanc ninh mbuo aengx bun nzuonx nyei, ov, mv nzunc nor aengx bun mbuo hnyouv hlo naaic, mv nzunc naaic mbuo zorqv ziangh aengx 100 waanc fai orqc, hnangv nor aengx bun njiec. Mv nzunc nor ninh mbuo dorh duqv ziangh ndui liuz nor hnangv nor ga'kaeqv, ninh mbuo zorqv jienv mbuo nyei, hlorv jienv mbuo nyei biaux nyei oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mienh muoz, jangx jienv oc, se gorngv meih mbuo zuqc mienh heuc mbuo, heuc mbuo nduov, nduov mbuo zorqv nyaanh mingh njiec buonv liuz ninh mbuo bun ndau dauh mbuo camv camv nyei, mv dungx sienx ninh mbuo, mv maaih haaix ndau ninh mbuo haih bun mbuo hnangv naaiv nor duqv oc. Ga'kaeqv. Zeiz nyei wuov, yie mbuo Taiv deic corc maaih camv zuqc nduov nyei. Naaiv yie hiuv duqv Janx-Zei mienh muoz mv baac zuqc nduov nyei. Wuov, zien-zien nzunc baav naaic hnangv nor laah, wuov, se gorngv mbuo bun mingh camv nor, ninh mbuo gorngv mbuo oix duqv mbuo nyei gorn nzuonx nzengc naaic, mbuo oix zuqc aengx tipv deix nyaanh. Se gorngv meih mv tipv, mv haih fungx deix nyaanh nzuonx, mbuo aengx tipv deix, yaac gorngv mv gaux aengx tipv deix, tipv deix naaic. Kungx tipv jienv mingh hnangv, meih gauh fiqv meih nyei nyaanh dongh meih bun waac, meih aengx bun dien hnangv duqv nzuonx nzengc aqv. Yietc jaa ndo, yietc jaa ndo, yietc jaa bieqc yietc jaa ndo. Nyei wuov mienh muoz doic, yie mbuo jiu-baang mienh muoz doic yaac maaih, yie ganh nyei mienh muoz yaac maaih, nyei dongh sieqv dauh wuov bung yaac maaih, daaih zuqc nduov nyaanh cuotv camv oc laah. Yie mbuo Janx-Taiv nyaanh cuotv taux yietc ziux, ziux lengh deix. Janx-Taiv nyaanh za'gengh camv nyei. Nor kungx kaaix deix oc, mbungh deix oc, mbungh jienv oc, mbungh jienv. weic naaiv deix jauv nor, aengx tov daux gaux weic oc, weic deix naaiv norm hoc dauh oc, gorngv taux naaiv. Gorngv waac ziqc jangx wuov nor, maaih dauh haaix jangx mbuo gorngv norm hoc dauh se maaih dauh gorngv taux mv gorngv ninh mbuo mbuox gorngv maaih dauh sieqv zuqc nduov oc. Ninh maa gorngv ninh zungv dingh fai mv dingh nor, haiz ninh maa kuonx hnyouv haic. Ninh maa gorngv nduov donv ninh gorngv ninh dingh mv baac ninh corc aengx bingx jienv haaix nor nziex zuqc nduov nyei benx gaengh hiuv. Nor se daux gaux weic dauh sieqv, daux gaux weic dauh sieqv. Mbuo daux gaux weic, lengc jeiv nyei mbuo daux gaux weic dauh sieqv liuz da'nyeic bun mbuo duqv haiz nyei mienh muoz, dongh mbuo duqv bieqc dienx taaih daaih muangx haiz nyei, mbuo mbuox ninh mbuo oc, fai mbuo zuqc nduov jienv nor ih zanc nor mv dungx muangx ninh mbuo, fai mbuo oix zuqc mbuox ga'hlen nyei mienh jiu-baang doic oix zuqc mbungh, oix zuqc mbungh naaiv nyungc orqc jauv oc. Hnangv naaiv nor, liuz aengx caux jienv yietc norm hoc dauh oc, caux jienv Manv oc. Manv ninh se duqv juix fienx daaih gorngv tov daux gaux weic deix oc, weic ninh mbuo lorz nyanc lorz hopv jauv se yungz ngongh daaih maaih. Hnangv nor ninh mbuo ngongh butv wuon, ninh mbuo ngongh mv nyanc ga'naaiv, ngongh daic nor ninh mbuo gengh nzauh haic. Hnangv nor ninh gorngv duqv jiu tong daaih hnyouv tov daux gaux weic deix oc. Hnangv nor ninh mbuo yaac ih zanc oc haiz gorngv ngongh nyanc mi'aqv, ngongh longx faaux oc. Hnangv nor yie mbuo yaac caux jienv a'hneiv, caux jienv laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv nor, hnangv nor Guoqv Liemh Fin-Saeng aac, lamh bun Guoqv Liemh Fin-Saeng nor, hnangv gorngv meih gorngv heuc daux gaux weic dongh ndau wuov Wang Paic ndau wuov zuqc nziaaux buonc oc, zuqc nziaaux buonc ndau wuov ga'naaiv waaic la'haaix. Nor laah se gorngv mbuo buatc yiem naaiv ndau wuov mbuo nyei nziaauc doic fai yiem naaiv Facebook nor yie buatc camv norm saengv nyei, Janx se caux bung camv norm saengv nyei, zuqc mv deix domh nziaaux buonc. Liuz nor tov Guoqv Liemh Fin-Saeng daux gaux weic naaiv, daux gaux weic deix, hiuv duqv gorngv mv douc daaih jorm haic naaiv, dangv deix domh nziaaux naaic ninh yietv daaih ninh zaqc zuqc seix haic. Ninh haaix zanc daaih heuc daaih haaix daaih nyei nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mv dungx bun mbuo mbong zaangc nyei biauv fai la'haaix, jiu-baang la'haaix fai, tov Tin-Hungh tengx jienv deix domh nziaaux mv zuqc mborqv zaqc mbuo nyei biauv la'haaix. Yaac mienh muoz zuqc faix fim deix, faix fim deix. Se gorngv ndau wuov yie mbuo buatc maaih norm biauv nor, maaih dauh Janx-Zei mienh muoz lo fungx daaih ndau wuov yienh tiex naaic nziaaux buonc mingh go gorx, se deix yienh tiex naaic gamh nziex haic nyei aqv. Ndaix faaux guaix lungh mingh, se gorngv ninh njiec nor, ninh ziouc gorngv daaih zuqc mbuo nor haih gaatv mbuo nyei sin la'haaix, la'haaix za'gengh gamh nziex haic nor, mbuo zuqc faix fim oc. Mienh muoz, se gorngv nziaaux hlo la'haaix nor zuqc bingx jienv. Mv nungx ga'fiqv mbuo nyei wuov, haaix nyungc ga'naaiv, la'haaix mbuo ganh zuqc mangc mbuo ganh nyei maengc ndaangc, mangc mbuo ganh nyei sin ndaangc. Zeiz nyei, lorz dorngx bingx jienv oc, lorz dorngx lorz ga'naaiv torngv jienv mbuo mv deix nor, ga'naaiv haih daaih ndaix daaih baqv zuqc mbuo fai oc, gaatv zuqc mbuo oc. Hnangv naaiv nor, mbuo tov fin-saeng daux gaux weic oc. Haiz gorngv yiem naaiv Bắc Kạn mv bung oc, Bắc Kạn saengv naaiv mv baac maaih domh nziaaux buonc camv nyei, mienh muoz nyei biauv yaac waaic camv nyei oc. Hnangv naaiv nor, tov juix norm ziangh hoc bun Guoqv Liemh Fin-Saeng daux gaux weic oc. Wuov Jiem Li oc, wuov Jiem Li ninh mbuo heuc ga'naaiv, ninh yiem la'kuqv hnangv. Jiem Fin oc, Jiem Fin, ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh oc, ninh nyei zaux mun wuov. Jiem Fin, fin-saeng jangx taux wuov. Sai-diex jaa dauh wuov, yiem naaiv jiu-baang doic wuov, Zanc Saeng Jiem oc, Zanc Saeng Jiem nyei die, ninh bieqc naaiv fiev fienx heuc mbuo tengx daux gaux weic ninh nyei die nyei mbuox se heuc wuov Zanc Wuonh Pinx oc. Zanc Wuonh Pinx ih zanc ninh butv nziaamv hlang nyei baengc bueix jienv ndie-sai biauv. Tov Tin-Hungh tengx oc, tov Tin-Hungh korv-lienh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo aengx da'nqaang duqv buangh nzunc yie mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en oc Ziouv. Mv baac dongh yie mbuo oix jiex gorn nyei ziangh hoc yie mbuo yaac tov Ziouv tengx yie mbuo baengc nyei jauv. Yaac maaih naaiv lungh ndiev cuotv nyei jauv, tov Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, da'yietv dauh se Manv ninh yaac ndau wuov yungz ngongh daaih, ngongh yaac butv baengc nor, ninh heuc yie mbuo tengx jienv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh haic meih dau ninh nyei waac, dau yie mbuo yietc zungv nyei waac liuz, ih zanc ninh nyei ngongh yaac duqv longx aqv. Laengz zingh haic Ziouv oc. Ziouv, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh mbuo, tengx ninh mbuo jaa hiuv Ziouv camv jiex mingh. Mbuo yungz nyei saeng-kuv yaac longx nyei. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv aengx tengx jiex mingh liuz aengx tengx, tov Ziouv tengx jienv naaiv zuqc nduov nyei mienh, zuqc nduov nyaanh nyei jauv. Hiuv duqv gorngv yiem haaix yaac maaih, yiem yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung yaac maaih, Taiv deic, Janx-Zei Guoqv maaih camv nyei Ziouv. Laauh deic yaac maaih nyei, Ziouv aac. Naaiv deix jauv se yie mbuo zaah mangc yaac yietv zaah mangc taux nor, taux dongh Ging-Sou donv yie mbuo maiv dungx mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv, laaix nyaanh nduov yie mbuo, bun yie mbuo maaih deix za'gengh laaic duqv za'gengh haaix zien nyei. Ziang naaic bun naaiv deix nyaanh gunv jienv nduov jienv ninh mbuo mingh, jaa qaqv lorz nyaanh jaa bun se hnangv laaic duqv lorz nyaanh camv nyei, bun jienv haih duqv leic gauh camv, duqv jienv hnoi duqv kuh in. Naaiv mauv jienv mingh gunv zoux gunv ndo, gunv zoux gunv kouv, qiemx zaeqv la'haaix ziex nyungc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc, tengx jienv yie mbuo dauh dauh Giduc mienh, maiv gunv yiem haaix, da'faanh nduov nyaanh nyei jauv nor, yie mbuo zuqc faix fim jangx zuqc Ging-Sou njaaux yie mbuo cingx daaih haih ndutv hnangv. Ziouv aac, se gorngv haaix dauh yietv zuqc mingh nor, za'gengh kouv haic. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc, tengx yie mbuo yietc zungv fingx jiex daaih m'zing njang, jangx jienv Ziouv nyei waac, donv yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, maiv dungx muangx baamh gen nyei nyaanh daaih nduov yie mbuo ndortv naanc. Tov ziqc Ziouv oc. Ziouv, jiex mingh yie aengx taux nduov domh nziaaux buonc nyei jauv, buangh paaix laangz yaac maaih, nduov maaih jiex zei guoqv yaac maaih, baac ganh saengv fai ganh norm dorngx yaac maaih nyei. Ziouv aac, fih hnangv nyei mv deix jauv, domh nziaaux nyei jauv naaic, Ziouv ganh nduqc dauh maaih lingc bun nziaaux cuotv, haih dingh domh nziaaux hnangv. Yie mbuo baamh mienh nor, maiv haaix dauh haih zoux duqv aqv. Ziouv aac, naaiv tov Ziouv oc, ganh tengx jienv ninh mbuo, dongh ninh mbuo zuqc buangh wuov deix, yaac tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo aengx haih zorc duqv biauv longx daaih. Liuz tengx jienv ninh mbuo zorc zoux gong nyei ziangh hoc yaac mv mun ndongc haaix, mv baac dongh mv gaengh buangh nyei wuov deix, hnamv jienv mv zuqc buangh lorqc, mv baac se gorngv zuqc buangh, tov Ziouv ganh goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei biauv yaac mv zuqc buonc waaic, bun ninh mbuo yaac mv zuqc ga'naaiv nziaaux buonc mborqv ninh mbuo mun haaix nyungc. Ziouv aac, tengx yie mbuo, tengx ninh mbuo dauh dauh yietc zungv lomh nzoih haih bangc Ziouv tengx oc. Aengx jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv jiem-fin, ninh yaac nduov jaaix munc daaih lauh aqv. Mv baac Ziouv aac, yietc nzunc jiex nzunc, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yaac mv gaengh za'gengh longx nzengc. Ziouv, meih buatc nyei, meih hiuv duqv nyei. Ndie-sai nyei ndie, ndie-sai maaih ziex nzunc mv maaih qaqv tengx yie mbuo. Ziouv aac, horpc Ziouv nyei za'eix, tov meih tengx ninh zorqv nqoi ninh qaqv mun nyei jauv, liuz bun ninh haih jiex mingh jiex daaih mbenc gong, zoux camv nyungc nyei dorh ziqc Ziouv, tov Ziouv tengx oc. Jiex mingh aengx taux naaiv saeng-jiem nyei die ninh yaac nduov maaih nyei baengc ninh nduov, tov Ziouv ganh tengx ninh, tengx ninh yaac haih duqv longx mingh. Ziouv aac, fih hnangv nyei, Ziouv ganh zeix yie mbuo daaih dauh dauh yie mbuo dauh dauh mienh nyei baengc fai haaix nyungc, Ziouv zungv haih nyei. Se gorngv horpc Ziouv nyei za'eix, Ziouv buatc haaix dauh za'gengh horpc zuqc zorc fai mv horpc zuqc zorc, Ziouv hiuv nyei. Ziouv aac, maaih deix mv horpc zorc se weic zuqc weic hnangv nor bun yie mbuo haih gauh bangc Ziouv, hnangv Ziouv ganh mbuox Baulo wuov nor. Mv baac maaih deix se zorc liuz bun ninh mbuo aengx haih gauh bangc Ziouv. Ziouv aac, meih ganh hiuv duqv haaix dauh nyei baengc hnangv haaix nor, tov Ziouv tengx oc. Ziouv aac, jiex mingh yaac mv la'kuqv, tov Ziouv tengx jienv zanc fin fin-saeng ih ndorm ninh dorh Ging-Sou liuz, tov Ziouv Singx Lingh ganh dorh bun Ziouv nyei waac yangh ninh daaih tengx duqv yie mbuo muangx nyei mienh yietc zungv haih jangx taux naaiv kox laanh mbuo nyei jauv, tengx yie mbuo faix fim haih muangx Ziouv nyei waac, bun Ziouv dorh yie mbuo, mv zeiz yie mbuo nyei, yie mbuo ganh nyei hnyouv doix-dekc haaix dauh nyungc. Laengz zingh Ziouv aqv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo oc. Mbuo dorh ziex daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, gu'nyuoz fin-saeng duqv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Naaiv mienh muoz mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor mbuo juix norm ziangh hoc bun zanc fin-saeng oc, dorh jienv mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou oc, gorngv taux Kolaa mbuo nzaeng zoux hlo ceng-hlo zoux maux nyei jauv orqc. A'hneiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv Ziouv nyei bou, yaac zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz doic mbuo duqv daaih juangc jienv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, yaac juangc jienv orn hnyouv doic mbuo duqv jiex daaih yietc i norm leiz-baaix aqv, mv duqv buangh doic. Ih muonz mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih buangh doic za'gengh haiz longx hnyouv haic. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, nqaeqv yietc i norm leiz-baaix mv duqv buangh fin-saeng die mbuo ziex dauh Ziouv nyei bou mbuo yaac haiz hnangv daaih lauh haic. Yie yaac sienx gorngv mienh muoz mbuo yaac fih hnangv nyei, yietc norm i norm leiz-baaix mbuo mv duqv muangx dienx taaih, mv duqv bieqc daaih juangc jienv yiem dienx taaih hoqc Ging-Sou, mbuo yaac haiz daaih fih hnangv daaih haiz hnangv haiz lauh haic aqv nyungc oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun nyei wuov orn-mbaih se bun wuov gu'nyuoz saeng die mbenc daaih yietv yietv nyeic nyeic nyei daaih bun ih muonz yie maaih buonc daaih juangc jienv mbuo mienh muoz hoqc Ging-Sou. Liuz aqv, naaiv kang Ging-Sou yaac aqc nyei bun yie. Mv baac gorngv taux ninh nyei jauv-louc yaac gengh ndaauv nyei, ninh nyei jauv-louc ndaauv nyei. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, yie yaac sienx gorngv mbuo mienh muoz doic mbuo juangc jienv hoqc mbuo nyei Ging-Sou nyei liepc wuonv nyei gorn-ndoqv, jiex yietc kang jiex yietc kang. Liuz se mbuo jangx duqv gorngv borqv jienv yietc kang jiex yietc kang daaih nor, mbuo buatc taux gorngv jiez gorn se Yosepv biaux bieqc I^yipv. Liuz mv baac mbuo yietc zungv dongh mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh zoux gauv 400 lengh hnyangx nyei ziangh hoc, duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, dorh ninh mbuo cuotv koiv-siqv bieqc taux deic-bung-huaang, yietc kang suiv jiex yietc kang daaih wuov fu-sux jienv Tin-Hungh mingh. Ninh mbuo buatc taux ih muonz naaiv mbuo juangc jienv borqv jienv daaih se taux dongh wuov yiem naaiv Saauv Mienh Sou 16 zaang da'yietv yiemc mingh taux 35 yiemc Ging-Sou. Ndaauv nyei mv baac mbuo yaac maiv haih maaih ziangh hoc daaih doqc, mv baac se soqv daaih nangv deix nangv nyei, gorngv nzutv zunv nzutv zunv gorngv deix hnangv, mbuo mv maaih gaux ziangh hoc daaih gorngv. Liuz aqv, ih muonz se mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou nyei hoc-dauh se gorngv taux Kolaa mbuo nzaeng zoux hlo. Yie yaac sienx gorngv mbuo mienh muoz hiuv duqv gorngv mbuo mv biaux waac nyei eix leiz, mbuo se bun cing gorngv mienh camv. Yie se bun cing gorngv yie ganh nduqc dauh fai meih ganh nduqc dauh. Weic mbuo naaiv mbuo funx gorngv naaiv ninh daaih benx jiez gorn se yietc dauh Kolaa laac ninh aac, ciev bieiv benx bieiv. Mv baac mbuo aengx buatc maaih, dangh mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux maaih yietc guanh mienh weic gan jienv ninh nor, weic doix-dekc nzaeng zoux hlo nyei jauv. Mbuo mangc taux dongh yiem naaiv soqv daaih nangv, mbuo mangc taux yiem da'yietv yiemc taux da'faam yiemc, gorngv taux Kolaa caux wuov Ndaa^tan, Aa^mbi^laam caux On doix-dekc ngaengc Mose. Liuz aengx maaih 250 dauh dongh zuangx baeqc fingx, zuangx baeqc fingx ginv daaih maaih mengh dauh nyei bieiv zeiv caux jienv Kolaa mbuo gapv zunv daaih yiem Mose caux Aalon nyei nza'hmien. Ninh mbuo mbienv hnyouv hoic Mose. Ninh mbuo mbienv hnyouv hoic Mose nyei ziangh hoc se mbuo mangc gaax ninh mbuo mbienv hnyouv hoic Mose naaiv hnangv haaix nor. Liuz ninh mbuo gorngv, se gorngv taux Mose, liuz ninh mbuo gorngv, meih zoux jiex jaax mi'aqv. Ninh zuangx baeqc fingx dauh dauh zungv cing-nzengc nyei. Ziouv yaac caux ninh mbuo yiem. Hnangv naaic, meih mbuo weic haaix diuc taaih ganh zoux gauh hlo jiex? Ninh mbuo jiez gorn se mbuo buatc da'yietv kang ninh mbuo jiez gorn, mbuo buatc taux ninh mbuo gapv zunv doic daaih, ninh mbuo yiem Mose nyei nza'hmien caux Aalon nyei nza'hmien, ninh mbuo mbienv hnyouv lorz jauv daav zeix daaih oix hoic Mose. Mbuo hnamv gorngv Mose naaic mbuo buatc taux gorngv jiez gorn mbuo buatc ninh cuotv seix daaih ninh yiem Tin-Hungh nyei, ninh cuotv seix daaih ninh fu-sux Tin-Hungh. Yietc kang jiex yietc kang mbuo buatc maaih norm baav dorngx naaic mbuo buatc jiez gorn se ninh hiuv duqv Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc ninh fu-sux Tin-Hungh aqv. Maaih norm baav dorngx naaic mbuo buatc ninh qiex jiez, mv baac ninh gengh buatc mv gengh gorngv jiex ndaangc ndongc haaix. Mv baac mbuo buatc taux Mose ninh zoux nyei yietc zungv oc, ninh zoux ninh fu-sux Tin-Hungh weic ninh za'gengh gamh nziex Tin-Hungh, ninh yaac taaih haic Tin-Hungh. Ninh maiv maaih, mbuo buatc mv maaih haaix norm dorngx naaic ninh zoux nyei nyungc-nyungc naaic ei ninh ganh nyei eix, fai longc ninh nyei hatc maaz weic oix hangh mienh, oix gunv mienh. Mbuo buatc taux norm dorngx naaiv, mbuo buatc taux Kolaa mbuo caux 250 dauh mienh mbuo gapv zunv doic daaih mbienv hnyouv oix hoic Mose nyei jauv da'yietv kang. Hnangv naaic ninh mbuo hnamv taux gorngv, ninh mbuo funx gorngv nziex Mose naaic gorngv zoux jiex jaax se gorngv taux baeqc fingx naaic maaih zuiz, maaih zuiz, mv cing-nzengc. Bun cing gorngv norm dorngx naaic mbuo hnamv gorngv Mose naaic yaac mv haih hnangv naaic. Mose hnamv daaih ninh mv maaih gorngv taaih ganh jiex ndaangc oix zoux, oix nzaeng zoux hlo. Mbuo buatc yietc kang naaic dongh naaic. Jiex daaih mbuo mangc, aengx mingh mangc taux yietc kang dongh mbuo mangc yiem wuov 4 yiemc mingh taux 14 yiemc. Mbuo buatc taux Mose yietv haiz liuz naaiv deix, naaiv deix waac liuz, ninh hnangv haaix nor hnamv. Ninh yietv haiz liuz dongh mv deix waac mbuo mangc taux Kolaa mbuo, Ndaatan mbuo, caux Aa^mbi^lam mbuo, caux On mbuo, doix-dekc gorngv mbienv hnyouv hoic ninh, gorngv taux ninh mv deix jauv. Liuz ninh yietv haiz mv deix waac liuz mbuo hnamv daaih gorngv ninh nzauh nyei lorqc. Ninh yaac haiz ndortv hnyouv, mbuo sienx gorngv ninh yaac ndortv hnyouv camv nyei. Mv baac ninh, meih gorngv taux ninh nzauh nyei ziangh hoc, ninh maaih lamh hnamv nyei ziangh hoc ninh oix zuqc hnangv nor zoux. Liuz ninh yietv haiz liuz mv deix waac, ninh mbaapv njiec ndau oc, mbaapv njiec ndau. Ninh mbaapv njiec ndau, mbuo hiuv duqv gorngv ninh horpc zuqc ninh, ninh mbaapv njiec ndau liuz ninh gorngv mbuox Kolaa caux gan Kolaa wuov deix mienh. Ninh gorngv, njang hnoi Ziouv oix biux mengh bun haaix dauh benx ninh nyei mienh, wuov dauh cing-nzengc, yaac oix bun wuov dauh daaih nitv fatv ninh. Ninh oix ginv haaix dauh ziouc bun wuov dauh daaih nitv fatv ninh. Yiem 4 yiemc mingh taux 14 yiemc naaic gorngv taux naaic mbuo nzunv zunv daaih gorngv deix. Mbuo hnamv daaih se gorngv Mose ninh nzaeng zoux hlo lorqc, ninh yaac yietv haiz liuz mv deix waac naaic ninh nzauh nyei ziangh hoc nor, ninh maaih kuonx hnyouv ziouc mv mbaapv, mv corc aengx gueic njiec ndau fai mbaapv njiec ndau mingh aqv, gorngv mbuox Kolaa mbuo. Mbuo hnamv daaih se gorngv ninh gueic njiec ndau fai mbaapv njiec ndau naaic ninh gorngv mbuox Tin-Hungh naaic horpc mv baac ninh gueic njiec ndau mbaapv njiec ndau mv baac ninh se daaih gorngv mbuox Kolaa mbuo. Hnangv naaic mbuo hnamv daaih gorngv ninh, se gorngv ninh ceng hlo nyei ziangh hoc ninh horpc zuqc mv nqorngv ngorngx jienv wuov ngaaic fai nqorngv huaang huaangx nyei fai mbanc dauh mbanc mbiuic, ei mbuo Iu-Mienh gorngv mbanc dauh mbanc mbiuic nyei wuov nzaeng gorngv, mv baac Mose ninh mv nzaeng gorngv. Ninh ei leiz se bun cing gorngv ninh hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Liuz mbuo aengx mangc njiec daaih taux ninh yietc kang, liuz taux wuov, Mose ziouc gorngv mbuox Kolaa caux gan ninh nyei mienh, oix zuqc dorh hungh louh daaih. Njang hnoi oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien zorqv douz caux hungh an jienv hungh louh. Ziouv ginv haaix dauh, dongh wuov dauh cing-nzengc aqv. Hnangv naaic mbuo mangc taux norm dorngx naaic mbuo buatc taux gorngv, hnangv yietc kang naaic dorh mbuo gorngv loz-hnoi naaic maaih deix mbuo Iu-Mienh aeqv, mbuo yie haiz laaic mienh gox doic jiex doic gorngv oc, gorngv taux fai yie hlo daaih nyei ziangh hoc yiem mbuo laangz zong mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc maaih deix se gorngv mv dorngc oc, mienh mbuo, ninh mv dorngc, mienh la'guaih hoic sic bun ninh laaix ninh oix zuqc hnangv nor, oix zuqc ziangv lungh ziangv ndau laengz waac, ziangv mba'hnoi hlaax laengz waac, fai maaih deix oix zuqc gueic njiec mingh baaix biei bung, biei bung lungh ndau daaih laengz waac gorngv ninh mv dorngc, mv dorngc hnangv naaiv, mv dorngc hnangv wuov. Mv baac Mose naaic ninh mv zoux. Mose ninh gorngv heng nyei, mv baac kungx oix zuqc gorngv mbenc dongh wuov heuc dongh wuov Kolaa mbuo caux dongh gan Kolaa nyei yietc zungv mienh, ninh oix zuqc dorh hungh louh daaih, zorqv douz an jienv wuov hungh louh nor. Liuz an jienv hungh louh daaih weic daaih taux ziangh hoc daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien, Ziouv oix bun wuov dauh cing-nzengc nor, wuov dauh cing-nzengc aqv. Ninh duqv gorngv nyungc-nyungc naaic Mose ninh zoux nyei, ninh gorngv nyei, ninh daaih oix zuqc dongh wuov bun Tin-Hungh baengh fim nyei siemv. Liuz aengx daan mbuo naaic mbuo mangc taux yietc kang, dongh yietc kang mingh taux wuov buonc. Mose yietc kang yaac mbuo hiuv duqv gorngv Mose yaac haiz mv deix mienh mbienv hnyouv doix-dekc ninh naaic, mv baac ninh yaac haiz maaih lamh hnamv nyei. Mv baac maaih lamh hnamv nyei, mbuo buatc mv kang naaiv mbuo buatc taux gorngv Mose ninh yaac oix kuinx, ninh oix kuinx Kolaa, oix gorngv kuinx Kolaa. Ninh gorngv taux meih mbuo Lewi Mienh, Tin-Hungh ginv meih mbuo yiem I^saa^laa^en nyei, I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx baeqc fingx mbu'ndongx cuotv daaih, yiem zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh zoux gong fu-sux Ziouv, yaac yiem zuangx baeqc fingx nyei nza'hmien fu-sux ninh mbuo. Naaiv meih mbuo funx haiz se faix-fiuv sic fai? Mbuo buatc taux norm dorngx oc. Mbuo hnamv taux gorngv Kolaa mbuo caux dongh wuov yietc zungv gan Kolaa nyei mienh maaih 120, mbuo hiuv duqv gorngv 200,000 oc, 200,000 dauh mienh. Gapv zunv mbuo hiuv duqv gorngv deix yietc zungv daaih mbuo funx gorngv juangc jienv ginv daaih weic yiem zuangx I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx qangx ginv daaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo buatc taux norm ziangh hoc naaic mbuo buatc haaix nor, ninh mbuo fu yiem Tin-Hungh nyei ndopv-liuh fu-sux Tin-Hungh, yaac yiem zuangx baeqc fingx fu-sux baeqc fingx. Mv baac taux mv kang mbuo funx gorngv, Mose naaic, meih mbuo funx haiz faix-fiuv fai, faix-fiuv sic fai? Mv baac mbuo buatc taux mv daan mbuo naaic Mose aengx gorngv, mv baac meih mbuo corc aengx oix nzaeng zoux sai mienh fai? Mbuo buatc mv kang naaiv, mv kang naaiv Mose aengx gorngv aengx gauh hniev diqv dien bun taux ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv, gorngv taux fu-sux Tin-Hungh nyei jauv naaic mbuo fuix mbuo se gorngv mbuo longx-longx nyei zaah yaac samx mangc mbuo buatc taux Kolaa mbuo mv deix mienh naaiv mbuo sienx gorngv ninh mbuo za'gengh mv maaih en-zingh oc, mv maaih en-zingh yaac maiv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh, yaac maiv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh nyei bou, yaac maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh zungv dorh jienv ninh mbuo yietc kang jiex yietc kang, ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic, buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv tengx jienv ninh mbuo yietc kang jiex yietc kang, ninh mbuo horpc zuqc maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh yaac maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei domh qaqv tengx ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo corc aengx maaih mv nyungc hieh hnyouv, daaux nqaang daaih doix-dekc Ziouv nyei bou, aengx oix nzaeng zoux hlo. Naaiv mbuo buatc dongh naaic. Aengx njiec daaih taux yietc kang mbuo mangc taux Mose, dongh mv daan taux naaic liuz Mose aengx naaiv nor, Mose aengx paaiv mienh mingh heuc E^li^aapc nyei dorn, Naa^taan caux Aa^mbi^lam daaih. Mv baac ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo dongh mv kang aqv, ninh mbuo maiv daaih. Weic zuqc ninh mbuo jiez gorn naaic, ninh mbuo jiez gorn naaic doix-dekc daaih heuc ninh mbuo maiv daaih. Mv baac mv daaih baac, mv baac ninh mbuo corc mbuo buatc naaiv nor, ninh mbuo hoic sic Mose, ninh mbuo gorngv Mose dorh ninh mbuo yiem I^yipv, dongh wuov ndau-touv longx nyei deic-bung cuotv daaih, yiem wuov deic-bung-huaang daix ninh mbuo. Mbuo buatc taux mv joux waac naaiv, mbuo buatc taux wuov, dongh wuov Kolaa mbuo mv deix mienh mbuo buatc taux yietc kang ninh mbuo aengx, mbuo buatc gorngv taux maaih hieh hnyouv fai mbienv hnyouv hoic mv joux waac. Mbuo hnamv gorngv Mose naaic mv zeiz weic dorh Tin-Hungh nyei zuangx baeqc fingx daaih yiem deic-bung-huaang daaih daix Tin-Hungh nyei zuangx baeqc fingx. Mv baac ninh mbuo mbienv hnyouv gorngv taux Mose oix dorh dongh wuov ninh mbuo yiem I^yipv dongh wuov ndau-touv longx nyei deic-bung cuotv daaih, yiem wuov deic-bung-huaang oix daix ninh mbuo. Liuz yaac maiv daan mv naaic, ninh mbuo aengx gorngv, Mose corc oix wuov, oix zoux hlo gunv ninh mbuo. Liuz aengx mv daan mv naaic, liuz ninh mbuo aengx gorngv Mose yaac mv dorh ninh mbuo bieqc mingh dongh wuov ndau-touv longx nyei deic-bung, bun ninh mbuo duqv nzipc lingh deic a'ngunc biouv nyei huingx. Ninh mbuo dongh naaic. Liuz aengx mv daan mv naaic, ninh mbuo aengx gorngv Mose oix gueix ninh mbuo nyei m'zing cuotv. Mose oix gueix ninh mbuo nyei m'zing cuotv. Mbuo mangc daaih dongh yiem mv kang naaiv mbuo buatc gorngv taux za'gengh ninh mbuo hoic sic hniev nyei bun Mose yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang. Liuz jiex daaih bun mbuo mangc mingh taux dongh wuov da'faam wuov, liuz ninh mbuo hoic naaiv deix sic Mose mv baac Mose za'gengh qiex jiez, qiex jiez haic. Liuz ziouc gorngv mbuox Ziouv. Mose gorngv mbuox Ziouv, mbuo buatc taux Mose gorngv mbuox Ziouv, liuz tov Tin-Hungh maiv dungx zipv ninh mbuo fongc horc nyei ga'naaiv. Mbuo mangc taux yie 15 yiemc mingh taux wuov 20 yiemc Ging-Sou gorngv taux naaic. Liuz baac mbuo buatc taux weic, liuz Mose aengx gorngv, mbuo buatc taux nor dorngx weic nyungc, Mose daux gaux, Mose daux gaux tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh mv dungx zipv ninh mbuo fongc horc nyei ga'naaiv. fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv fai bun Tin-Hungh wuov. Ninh mv baac Mose aengx gorngv, ninh gorngv ninh zungv maiv zorqv yietc dauh, ninh zungv maiv zorqv jiex ninh mbuo yietc dauh lorh. Ninh yaac maiv hoic jiex dongh ninh mbuo yietc dauh mienh, yietc dauh, wuov gau yietc dauh mienh, yietc dauh ninh mbuo nyei mienh. Dongh naaiv, ih baac jiex daaih mbuo aengx mbuoqc Mose aengx gorngv mbuox Kolaa, ninh gorngv, gorngv mbuox Kolaa, Njang hnoi meih caux gan meih wuov deix mienh oix zuqc daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien. Liuz meih ganh caux meih wuov deix mienh caux Aalon oix zuqc daaih, gorqv-mienh oix zuqc dorh gorqv-mienh nyei hungh louh, aengx zorqv hungh hietv jienv gu'nyuoz fungx bun Ziouv. Liuz yietc zungv maaih 250 norm hungh louh. Liuz meih caux Aalon yaac oix zuqc dorh ganh nyei hungh louh daaih. Liuz caux Mose, caux Aalon souv jienv wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc, caux gan Kolaa wuov deix mienh gapv zunv, caux Mose caux Aalon souv jienv hmien doix hmien, hmien doix hmien yiem ndopv-liuh gaengh ndaangc. Dongh wuov norm ziangh hoc Ziouv nyei njang-laangc ziouc hinc cuotv daaih bun zuangx baeqc fingx duqv buatc. Liuz norm dorngx naaiv, liuz mbuo buatc taux Mose, mbuo buatc hiuv duqv gorngv taux norm ziouc laaix Mose za'gengh yietc kang buatc ninh gorngv hniev deix, yietc kang ninh gorngv hniev, gorngv hniev, gorngv hniev jienv mingh. Heuc dongh wuov Kolaa mbuo caux dongh wuov gan dongh ninh wuov deix mienh oix zuqc, gorqv-mienh oix zuqc maaih gorqv-mienh nyei hungh louh oix zuqc dorh gaux, yietc zungv oix zuqc maaih 250 norm hungh louh. Taux dauh oix zuqc caux jienv wuov, Mose caux jienv Aalon mbuo oix zuqc souv jienv wuov ndopv-liuh gaengh ndaangc. Eix leiz se bun cing gorngv hmien doix hmien aqv. Wuov norm ziangh hoc hmien doix hmien aqv, souv jienv ndopv-liuh gaengh ndaangc. Liuz Ziouv nyei njang-laangc ziouc hinc cuotv daaih bun ninh mbuo duqv buatc. Mv baac Ziouv bun ninh mbuo duqv buatc liuz, mv baac Ziouv gorngv, Ziouv gorngv mbuox Mose caux Aalon, liuz meih mbuo oix zuqc simv nqoi naaiv deix zuangx mienh, liuz ndongc nziepv dangh m'zing yie ziouc mietc ninh mbuo, mietc nzengc ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo buatc taux mv kang naaiv, mv kang naaiv mbuo buatc taux Ziouv nyei njang-laangc hitv hinc cuotv daaih bun zuangx mienh duqv buatc. Ziouv yaac gorngv mbuox Mose caux Aalon, oix zuqc simv nqoi dongh mv deix mienh. Hnangv mbuo, ninh gorngv ndongc mbuo nziepv dangh m'zing siepv, Ziouv liemh zeih mietc nzengc ninh mbuo mi'aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh norm dorngx. Liuz mingh taux da'feix wuov, mbuo mangc taux yietc kang da'feix wuov naaiv gorngv, liuz Mose caux Aalon ziouc hnangv nor, mbuo buatc taux gorngv Ziouv nyei njang-laangc hinc cuotv daaih bun zuangx mienh duqv buatc liuz, aengx Ziouv aengx gorngv mbuox Mose caux Aalon, oix zuqc simv nqoi mv deix zuangx mienh. Liuz mv baac Mose caux Aalon ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo za'gengh hnamv gorngv gengh yiem hnyouv haiz za'gengh maaih lamh hnamv camv jiex ndaangc aqv. Mbuo funx gorngv, ei, beiv Mose caux mbuo fih hnangv. Liuz ziouc Mose caux Aalon ziouc mbaapv njiec ndau, mbaapv njiec ndau tov Tin-Hungh, mbaapv njiec ndau tov Tin-Hungh. Ninh gorngv mbaapv njiec ndau tov Tin-Hungh. Ninh gorngv maanc mienh, ninh gorngv maanc mienh nyei lingh wuonh nyei Tin-Hungh, nduqc dauh mienh baamz zuiz. Meih oix nouz yietc zungv baeqc fingx fai? Norm dorngx mbuo hnamv gorngv Mose caux Aalon gueic, mbuo mbaapv njiec ndau mingh daux gaux tov Tin-Hungh, naaic Tin-Hungh, naaic gaax Tin-Hungh nduqc dauh mienh baamz zuiz hnangv. Meih oix zuqc, meih oix nouz yietc zungv baeqc fingx fai? Liuz mv baac norm dorngx mbuo buatc taux norm, dongh norm dorngx se Mose naaic Ziouv oc, Mose naaic Ziouv. Liuz Ziouv mbuo buatc haaix, Ziouv yaac liemh zeih dau Mose naaic nyei waac, Mose nyei daux gaux waac, liemh zeih dau, liemh zeih dau Mose caux Aalon nyei daux gaux waac. Ziouv gorngv mbuox Mose, kuinx zuangx mienh oix zuqc simv nqoi naaiv deix mienh waaic mienh nyei ndopv-liuh, maiv dungx muoqv ninh mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv. Nziex meih mbuo, nziex meih mbuo laaix ninh mbuo nyei zuiz zuqc guaatv mingh. Mbuo mangc taux yiem wuov 22 yiemc mingh taux 27 yiemc Ging-Sou gorngv taux naaic. Dongh mv kang naaic mbuo gorngv jiez gorn naaic mbuo hnamv taux gorngv ndaaih nduqc dauh mienh baamz zuiz, mv baac Mose caux Aalon ninh mbuo yaac maaih hnyouv korv-lienh taux baeqc fingx nyei. Mv baac norm dorngx mbuo hnamv taux gengh maaih hnyouv korv-lienh baeqc fingx, daux gaux njiec aengx gueic mbaapv njiec daux gaux naaic tov Tin-Hungh, daux gaux naaic Tin-Hungh. Liuz mv baac Tin-Hungh liemh zeih dau oix zuqc simv nqoi. Dongh mv deix mienh nyei wuov ndopv-liuh, liemh mv dungx muoqv, muoqv aengx nzauh heix dongh wuov ninh mbuo nyei zuiz guoqv zuqc fai bun zoux bun maaih uix, liemh zeih zuqc guaatv mingh. Liuz mbuo mangc taux norm dorngx liuz Mose gorngv setv mueiz naaiv, gorngv setv naaiv deix waac yiem Apc^laa^ham nyei zaux-ndiev nyei ndau mbaaix, ndau ziouc mbaaix, ndau ziouc mbaaix, ndau nqoi muangx nzuih. Naaiv ninh mbuo, ninh caux ninh mbuo nyei jaa-dingh caux Kolaa nyei yietc zungv mienh, aengx caux ninh mbuo nyei yietc zungv ga'naaiv, ndau ziouc gapv jienv ndipc mi'aqv. Ninh ngaatc jienv ninh mbuo, aengx maaih douz yiem Ziouv cuotv daaih buov qui nzengc. Dongh dorh hung, dorh hung mingh, aengx dongh wuov dorh hung mingh buov fongc horc wuov deix 250 dauh mienh buov, buov daic nzengc, buov qui nzengc. Yiem 31 yiemc mingh taux 35 yiemc mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux naaiv. Naaiv nqaang daaih mbuo juangc jienv mbuo saauv deix taux dongh yiem Kolaa caux wuov Ndaa^taan, aengx caux Apc^laa^ham, On, aengx caux 250 dauh mienh dongh ninh mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz, mbuo saauv deix taux ninh mbuo nyei jauv-louc, mbuo yaac mv haih saauv duqv muonc. Mbuo zunv daaih gorngv deix taux naaiv. Hnangv naaic bun mbuo daaux nqaang daaih bun mbuo, yie oix bun mbuo setv mueiz, oix bun mbuo jiu-baang doic fai mbuo mienh muoz, maiv gunv ih zanc mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux Ziouv nyei gong nyei mienh, zoux fin-saeng nyei mienh, fai zoux jiu-baang mienh gox nyei mienh, fai jiu-baang, fai mbuo jiu-baang doic, mbuo mangc gaax mv deix naaiv njaaux duqv mbuo haaix nyungc, maaih haaix nyungc daaih bun mbuo oix zuqc faix fim nyei jauv. Mv baac mbuo hnamv taux gorngv ih jaax hnoi oc, ih jaax hnoi naaic, yie haiz caux maaih hnangv nor, ih jaax hnoi corc maaih nyei jiu-baang hnangv nor, maaih deix oc jiu-baang naaic yiem gu'nyuoz jiu-baang, jiu-baang Ziouv liepc daaih. Da'yietv daaih ninh maaih Ziouv nyei bou, taux da'nyeic ninh maaih borng-buoz mienh gapv jienv se yietc zungv benx Ziouv nyei gong-mienh, yietc guanh Ziouv nyei gong-mienh. Mv baac maaih deix mbuo gorngv, O, fin-saeng naaic uix nyaanh hlaax naaiv, yie mbuo corc horpc zuqc zipv nyaanh hlaax niaa. Yie mbuo corc zoux gong aqv. Maaih deix yie mbuo corc zoux gong gauh camv fin-saeng niaa. Fin-saeng zipv nyaanh hlaax, yie mbuo corc horpc zuqc zipv nyaanh hlaax. Mv baac maaih deix hnangv nor, maaih deix gaengh bieqc hnyouv gorngv, haaix dauh, haaix nor leiz-baaix haaix dauh zunh doz, wuov dauh duqv zipv, wuov dauh duqv zipv zingh nyeic. Wuov dauh mv zunh doz, wuov dauh mv duqv zipv zingh nyeic. Mv baac maaih deix siangx haih caangv jienv zunh doz duqv zipv zingh nyeic, zunh yietc nzunc doz duqv zipv mbu'ziex nyaanh nyungc. Mbuo buatc naaic taux naaic, ih zanc gorngv taux gorngv mbuo buatc mv norm dorngx naaic mbuo mv faix fim taux mbuo oix zuqc funx gorngv mbuo yiem gu'nyuoz jiu-baang naaic Ziouv ginv daaih zoux wuov fin-saeng nyei mienh se Ziouv nyei bou. Ninh mv haih ei ninh ganh nyei eix. Ninh oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix dorh ninh weic fu-sux Tin-Hungh, ei Ziouv nyei Singx Lingh dorh ninh weic douc Ziouv nyei waac fai zunh Ziouv nyei waac fai njaaux Ging-Sou Ziouv nyei waac. Norm dorngx naaiv mbuo oix zuqc faix fim longc jienv jiex. Se gorngv zoux Ziouv nyei bou nyei mienh, zoux fin-saeng nyei mienh, se gorngv maaih ceng-hlo zoux maux, mbuo jiu-baang nyei borng-buoz mienh mbuo yaac horpc zuqc zorc nyei, horpc zuqc gorngv nyei. Se gorngv mbuo zorc mbuo gorngv naaic, ninh gorngv duqv oix zuqc dongh wuov maaih zorng-zengx, maaih zorng-zengx dorngc. Mbuo mv zeiz la'guaih gorngv huv, mbuo mv zeiz la'guaih mbienv hnyouv, mv zeiz la'guaih hoic. Wuov nyungc naaic mbuo horpc nyei. Se gorngv Ziouv nyei bou naaic ninh mv dorngc haaix nyungc, ninh maaih, ninh ziepc zuoqv nyei jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, mbuo zoux gong mienh mbuo kungx lorz maaih deix lorz jauv daaih doix-dekc, lorz jauv daaih naaiv nyauv lorqc. Mbuo hnamv gorngv eix leiz se bun cing naaic mbuo nyauv Ziouv nyei bou naaic, mbuo nyauv gong-mienh, mbuo doix-dekc Ziouv nyei gong-mienh naaic, mbuo doix-dekc Ziouv. Mbuo mangc taux Kolaa mbuo caux Ndaa^taan mbuo, Apc^laa^ham mbuo, On mbuo, mv deix yietc zungv doix yietc guanh gong-mienh naaic, ninh mbuo doix-dekc Mose, mv baac ninh mbuo mv zeiz doix-dekc Mose, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo nzaeng doix-dekc nyei jauv naaic, mbuo funx gorngv naaic ninh mbuo caux Tin-Hungh doix-dekc. Naaic yietc zungv naaic bun cing taux setv mueiz naaic zuiz ninh mbuo gauh zuqc ndaam-dorng. Naaic setv mueiz ninh mbuo zuqc ndau nqoi, muangx nzuih ninh mbuo ndortv njiec zuqc yiem Ziouv nyei douz cuotv daaih buov mietc piu nzengc mv deix mienh, mv duqv yietc dauh cuotv. Weic zuqc ninh mbuo zoux deix nyei, ninh mbuo hoic deix nyei jauv, Mose mv maaih nyungc hnyouv oc, Mose mv maaih dorngc. Daaih ninh mbuo saeng, eix leiz bun cing mbuo Iu-Mienh maaih joux waac gorngv saeng-sic hoic nyungc wuov, bun cing dongh naaic. Eix norm dorngx naaiv ih zanc naaiv gorngv taux gorngv lungh ndiev ih zanc jiu-baang hiaangx jienv mingh, liuz yaac maaih gong-mienh aqv, camv jienv mingh, baac mbuo yaac oix zuqc faix fim, oix zuqc daux gaux tov Ziouv dorh mv bun, mv dungx bun mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv fai wuov zoux maux nyei hnyouv, doix-dekc nyei hnyouv. Daaih mbuo maaih deix ninh mbuo gorngv wuov janx-zei maaih joux waac gorngv borng buoz fin-saeng se hnaangx buoz fin-saeng, ninh mbuo oix zuqc faix fim joux waac. Maaih deix laaic ninh mbuo gorngv wuov, mbuo Iu-Mienh, loz-hnoi mbuo Iu-Mienh maaih doic jiex doic yaac maaih joux waac gorngv, ninh gorngv haaix norm laangz maaih sai mienh camv nor, wuov norm laangz maaih mienv camv. Norm dorngx mbuo oix zuqc faix fim. Se gorngv haaix norm jiu-baang naaic, se gorngv mbuo mv bangc Ziouv dorh lorqc, jiu-baang naaic maaih fin-saeng camv naaic, ziouc maaih mienv camv aqv. Daux mbuo gorngv maaih sai mienh camv nor, maaih mienv camv nor, mbuo oix zuqc faix fim norm dorngx. Mbuo buatc taux gorngv dongh mv deix mienh ninh mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou, ninh mbuo mv hiuv mv toux Ging-Sou, ei ganh nyei hnyouv laaix doix-dekc Tin-Hungh, doix-dekc Ziouv nyei bou. Norm dorngx naaiv mbuo gengh oix zuqc faix fim, faix fim dongh norm dorngx naaiv. Ih muonz nyei jauv se yaac mv haih daaih gorngv duqv mingh mouz deic go mouz deic jangv, yie soqv daaih nangv nyei nzutv zunv daaih gorngv deix hnangv. Daaih aengx maaih Yauh Fuqv saeng-die caux Gu'nyuoz saeng-die, dongh wuov liepc wuonv gorn-ndoqv nyei bieiv aengx daaux nqaang daaih wuov tengx porv gauh muonc deix bun mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo bieqc hnyouv gauh longx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, zanc fin-saeng duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou orqc. Lengc jeiv nyei mbuo buatc taux naaiv guanh mienh orqc, naaiv guanh mienh Kolaa caux jienv ziex dauh nyei, ninh nyei guanh, ninh mbuo hnangv haaix nor mueic zieqv lorqc. Da'yietv nor mueic zieqv oix duqv mienh taaih orqc, oix duqv mienh ceng. Hnangv nor nor ninh mbuo ziouc mbienv hnyouv daaih hoic Mose. Mv baac mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh se buatc nyungc-nyungc, Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc. Mangc gaax, mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, mv dungx bun mbuo maaih hnyouv mueic jieqv, mv dungx maaih hnyouv mueic jieqv. Horpc zuqc ninh mbuo maaih hnyouv caux jienv dengv Mose, caux jienv dengv Aalon. Fih hnangv nyei, ih jaax hnoi, gorngv nor, mbuo mienh nyei jiu-baang, janx nyei jiu-baang, lungh ndiev maaih naaiv nyungc jauv camv. Cingx daaih maaih waaic nyei jauv oc, ceu lunc jienv mingh, ceu lunc jienv mingh, lunc jienv mingh, bun nqoi guanh, maaih ziex guanh, jiex guanh, jiex guanh nyei. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc da'yietv ninh mbuo maaih hnyouv mueic jieqv, da'nyeic ninh mbuo ceng-hlo zoux maux, oix maaih mienh ceng, oix maaih mienh bouh ninh mbuo hnangv Mose nor. Hnangv nor yiem wuov fin-saeng aqv, gaax fin-saeng ninh buatc deix hnyouv yiem naaiv dongh Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux mbuo orqc. Yie daaih doix mv jiex wuov, yie nyei internet mv benx, nziex gorngv nyei dangh haih dingh beiv, hiuv duqv wuov, longc hnyouv haic oc, maiv hiuv gorngv aqv, nduov, laengz zingh Sapien fin-saeng duqv dorh mbuo hoqc taux kang jauv, dongh wuov njaaux mbuo taux dongh wuov oix zuqc mbuoqc zoux bieiv nyei mienh dongh Tin-Hungh ginv daaih weic dorh mbuo orqc. Se weic hiuv duqv gorngv Mose ganh yaac mv zeiz oix zoux bieiv, oix zoux hlo. Ninh yiem huaav lomc, nduov yungz ba'gi yungh mv baac Tin-Hungh heuc ninh, paaiv ninh mingh dorh I^saa^laa^en cuotv oc. Se ninh fu-sux Tin-Hungh se weic zuqc Tin-Hungh paaiv ninh. Ninh zoux Ziouv nyei gong se ninh se weic zuqc Tin-Hungh ginv ninh oc. Hnangv naaic nor ninh, Tin-Hungh ginv ninh dorh Tin-Hungh nyei baeqc fingx, se nduov yiem Tin-Hungh daaih, mv zeiz yiem ninh ganh oix zoux. Hnangv naaic weic ninh benx Tin-Hungh nyei bou, ninh oix zuqc zoux nyei gong yietc zungv ei jienv Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong naaic, nduov mbuo zuqc taaih ninh, mbuoqc ninh, muangx ninh nyei waac. Gorngv mbuo muangx ninh nyei waac, se weic zuqc wuov hnangv muangx Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh nor. Se gorngv mbuo doix-dekc ninh, se doix-dekc zuqc paaiv ninh wuov dauh, se dongh Tin-Hungh aqv. Hnangv nor cingx daaih Kolaa zoux nyei jauv cingx daaih nduov dorngc, setv mueiz zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Hnangv nor, mbuo buatc taux gorngv nduov zuqc faix fim taux ndau wuov doix-dekc taux Tin-Hungh orn daaih nyei mienh, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Ndau wuov maaih camv nzunc ndau wuov mienh bieqc hnyouv dorngc. Fuqv Fin-Saeng aac, qiex dingx laaih mingh fai? Doic mv jiex oc, internet mv benx daaih. Naaiv ndau wuov tov bun dauh fin-saeng gorngv aqv. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh yaac Fuqv Fin-Saeng oc, duqv aengx jaa daaih oc bun mbuo gorngv yietc norm nyungc zeiv, yietc norm yietc joux waac bun mbuo hnamv taux gorngv maiv dungx doix-dekc dongh Tin-Hungh orn daaih nyei mienh oc. Tin-Hungh orn ninh mbuo daaih nyei mienh mbuo maiv dungx doix-dekc oc. Hnangv naaiv nor mbuo hnangv buatc naaiv hnangv Ko^laa mbuo nor doix-dekc dongh Tin-Hungh orn daaih nyei mienh, ninh mbuo duqv zipv nyei jauv za'gengh orqc kouv haic. Naaiv Guliemh Fin-Saeng aac, Guliemh Fin-Saeng ni laengz jienv nyei buatc taux naaiv douc Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux deix mbuo oc. Laengz zingh camv oc, nduov laengz zingh Caan Feng Fin-Saeng gorngv duqv longx nyei oc. Liuz aqv, yie mv maaih haaix nyungc gorngv camv, se gorngv taux gorngv mbuox mbuo dauh dauh Giduc mienh, maiv gunv maaih deix ziangh hoc mbuo nyei fin-saeng fai mbuo buatc ninh mbuo zoux mv horpc fai nor, mbuo yaac oix maaih za'gengh zeiz nyei. Mbuo kuinx duqv nyei orqc, mbuo kuinx fin-saeng nor mv dorngc. Maaih deix nor, njiec mbuo buatc fin-saeng hnangv Mose nor naaic, njiec mbuo laaic duqv fin-saeng zoux mv horpc nor, za'gengh nor mbuo laaic dorngc yaac maaih. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh buatc fin-saeng zoux nyei mv doix Ging-Sou fai nor, mbuo haih gorngv, mbuo haih kuinx duqv nyei. Mv baac ngopv nor dorngc aqv. Ngopv caux mbuo lorz jauv waengc fin-saeng, lorz sic hoic fin-saeng nor naaiv za'gengh dorngc liuz, oix bun mbuo jangx jienv faix fim hnangv lorqc. Liuz wuov, mbuo maiv haih daaih dunh yunh, mv baac fin-saeng Tin-Hungh paaiv daaih zoux gong nyei mienh nor, pou-tong mbuo horpc zuqc dengv fin-saeng mbuo caux jienv juangc zoux gong duqv aqv. Liuz, cin-maanc mv dungx zuotc Ko^laa mbuo zoux nyei nyungc zeiv mv maaih zorng-zengx, mv zeiz Mose dorngc ninh mbuo ganh dorngc, nqa'haav ninh mbuo ganh zuqc dingc zuiz. Gorngv mbuox naaiv hnangv oc. Laengz zingh camv oc. Fih hnangv nyei oc, laengz zingh oc, laengz zingh Guliemh Fin-Saeng yaac fih hnangv nyei aengx tengx jienv jaa deix zeiz nyei oc, nzunc baav ziex dauh fin-saeng ninh mbuo nziex haih dorngc fai nzunc baav ninh mbuo dorngc ninh mbuo maiv hiuv, maiv samx duqv cuotv ganh dorngc fai nor, mbuo zoux jiu-baang doic nyei mienh fai borng-buoz nyei mienh mbuo oix zuqc oc hnangv naaic lorz qangx bieqc mingh kuinx ninh mbuo fai gorngv mbuox ninh mbuo ninh mbuo dorngc nyei jauv. Naaiv se horpc nyei oc. Se gorngv ninh mbuo fin-saeng dorngc mv baac lengc jeiv nyei hnangv a'jang dongh zanc fin-saeng duqv dorh mbuo mangc ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac weic zuqc naaiv deix Ko^laa caux naaiv deix guanh aac, ninh mbuo zuqc yietc dauh dorh jienv ninh mbuo nduov ninh mbuo oc. Hnangv naaiv nor ninh mbuo ziang naaic doix-dekc da'yietv ninh mbuo mueic jieqv oc, maaih hnyouv mueic jieqv daaih liuz ninh mbuo cingx daaih hnangv nor, cingx daaih dorh lorz doic daaih liuz cingx daaih doix-dekc ceng-hlo oix zoux maux hnangv nor. Setv mueiz nyei jauv mbuo buatc hnangv nor, ninh mbuo zuqc guangc maengc Tin-Hungh bun ndau nqoi daaih oc, naqv nzengc ninh mbuo. Liuz wuov deix 250 dauh, mv zeiz ninh mbuo ganh hnangv, lemh jienv ninh mbuo jaa-dingh jaa-ndiev, aengx zuqc lemh jienv ninh mbuo nyei mienh nyuoqc hnangv naaic nor, aengx zuqc hoic jienv ninh mbuo, ninh mbuo nyei aengx caux jienv naaiv deix 250 dauh oc, yaac fih hnangv nyei zuqc douz buov qui nzengc. Mbuo buatc taux gengh gamh nziex haic oc, dongh mbuo ceng-hlo zoux maux nyei. Ih jaax hnoi mbuo mv buatc taux gorngv, o, Tin-Hungh bun ndau nqoi daaih naqv mbuo fai bun douz njiec daaih buov qui mbuo, mv baac oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng oc, dongh mbuo zoux nyei zungv fai mbuo ceng-hlo zoux maux nyei. Ging-Sou ganh gorngv haaix dauh ceng-hlo zoux maux bouh ganh faaux oc, Tin-Hungh oix zatv oix caaiv wuov deix njiec. Mv baac haaix dauh zatv ganh njiec, Tin-Hungh oix bouh wuov deix, Tin-Hungh ganh oix ceng wuov deix. Gauh kaeqv. Zien maiv nyungc tipv lorqc, mv baac yie haiz ndau wuov, fin-saeng njaaux, aengx caux Guliemh Fin-Saeng duqv tipv deix naaiv haiz njaaux taux yie ganh, njaaux taux yie ganh. Zeiz nyei ndau wuov se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei mienh fai fin-saeng, naaiv benx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Mbuo daaih maaih deix baav se mv zeiz dunh yunh nzengc lorqc, mv zeiz dunh yunh, deix baav fin-saeng zoux mv horpc nyei. Mv baac ndau wuov jiu-baang donv, mv baac daaih donv duqv nyei horpc nyei, mv baac zuqc faix fim donv duqv zuqc oc. Mv zuqc gorngv lorz sic hoic. Mv gorngv ndau wuov naaic, ndau wuov lorz sic hoic Mose nyei aqv. Liuz naaiv yie hiuv duqv gorngv se gorngv Mose za'gengh zoux mv horpc, za'gengh zoux dorngc nor, Tin-Hungh ganh njiec biaa bin aqv. Tin-Hungh ganh njiec biaa bin, Tin-Hungh ganh njaaux. Mbuo buatc ziex nzunc Tin-Hungh za'gengh njaaux Tin-Hungh nyei mienh, ninh ganh ginv daaih. Naaiv faix fim taux yietc nyungc nor, mbuo yie ganh mv baac zuqc faix fim taux wuov, taux mv deix jauv oc, mbuo ganh zuqc hoqc hiuv taux mv deix jauv njaaux mbuo ganh, muangx liuz mbuo ganh haih njaaux mbuo ganh. Yie ganh mv baac mbuo yietc dauh, se gorngv yie ganh nyei buonc nor, se gorngv yie gengh haih zoux dorngc mienh fai zoux mv nangc horpc nor, mienh donv mbuo haih muangx zien naaiv za'gengh haih laengz zingh nyei lorqc, laengz zingh camv haic. Donv mienh fai gorngv taux mbuox ninh zoux dorngc nyei jauv naaic, aqc haic laah, za'gengh aqc haic, maiv haaix dauh haih mbuox duqv nyei. Se gorngv mbuo zoux dorngc wuov dauh mbuox mbuo nor, hiuv duqv gorngv ninh za'gengh zien hnamv mbuo. Cuotv mv baac mv deix mv zeiz hnangv, mv deix Koraa mienh, mv deix Koraa mienh naaiv lorz sic hoic Mose oc, lorz sic hoic. Naaiv se daaih Tin-Hungh se daaih hiuv duqv nyei, Tin-Hungh se daaih dingc zuiz ninh mbuo. Mose zungv zuqc dingc zuiz ni, Mose zungv zuqc zoux haaix nyungc oc. Mose zungv caux ninh mbuo nzaeng jaax la'haaix, mv baac Tin-Hungh ganh qiex jiez weic zuqc ninh mbuo lorz sic hoic Tin-Hungh nyei bou. Beiv yietc nyungc njaaux taux yie ganh. Laah, laengz zingh oc, laengz zingh yaac laengz zingh wuov Janx-Fin fin-saeng, yaac Ga'liemh fin-saeng, yaac Fuqv fin-saeng za'gengh laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz gorx-youz oc, laengz zingh fin-saeng mbuo, buo dauh fin-saeng caux jienv oc duqv taan naaiv douc Ging-Sou daaih njaaux taux mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, dongh mbuo ih muonz oc duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh liuz njaaux taux mbuo oc, njaaux taux mbuo. Maiv zeiz hnamv daaih ceng-hlo zoux maux mueic jieqv nyei. Naaiv mv zeiz yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz nyei hnangv oc, mv baac yiem mbuo nyei laangz fai yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei laangz zong fai oc, mbuo maiv dungx maaih naaiv nyungc hnyouv oc, maiv dungx maaih naaiv nyungc hnyouv mueic jieqv taux ganh dauh ceng-hlo oc, liuz lorz sic hoic ganh dauh. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo maiv dungx bun maaih naaiv nyungc nyei hnyouv oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh ih muonz mbuo duqv juangc jienv oc, hoqc ih muonz nyei hoc-dauh liuz. Hnangv naaiv nor, dih muonz oc, dih muonz dih norm leiz-baaix hmz mbuo aengx maaih maanc nzuonx daaih aengx buangh biaa deix fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Hnangv naaiv nor ih muonz oc, setv mueiz mbuo tov Laah, wuov, setv mueiz, meih tov fin-saeng daux gaux nor, meih mbuox liuz fin-saeng ninh maaih maanc maah, meih mbuox haaix dauh fin-saeng tengx daux gaux fai? Hnangv naaiv nor tov a'jang Fuqv fin-saeng, fin-saeng nyei mbenc hnamv daaih haih longx nyei nor, tov nqa'haav fin-saeng aengx daux gaux orqc, kuonx mbuo nyei ziangh hoc orqc. Nor mbuox jienv fin-saeng ndaangc naaiv nor, naaiv weic zuqc wuov maaih dauh baav wuov heuc daux gaux weic, se jang yie buatc maaih dauh baav wuov daux gaux weic, maaih dauh naaiv heuc ga'naaiv Bienh Louc Daqv nor mv bei oc. Ninh gorngv ninh cuotv baengc daaih mv longx lauh aqv nor, ninh gorngv. Hnangv nor se tov fin-saeng fiev, yie buatc nduqc dauh hnangv aqv. Naaiv se maaih zien-zien nor maaih camv dauh nyei, mv baac doqc mv hingh, ninh mingh duqv siepv haic. Laengz zingh oc. Mv dauh naaiv hnangv daaih benx siang nyei, ninh gorngv ninh yiem wuov, ninh yiem mbuo Janx-Taiv mienh oc. Ninh mbuo heuc naaiv Janx-Taiv nzaangc oc, ninh gorngv สพ.สนั่นเมือง oc. Ninh gorngv ninh yiem ndiev ระยอง ดูอยู่ครับ Laengz zingh jiu-baang oc. Naaiv se benx mbuo Janx-Taiv mienh hnamv daaih ninh mbuo zoux gong yiem ndiev Janx nyei dorngx oc. Se laengz zingh oc, laengz zingh dauh wuov hnamv dauh benx youz lorqc. Ninh benx da'yietv nzunc ninh duqv daaih maah. Liuz nor tov daux gaux weic deix yie hnamv daaih haiz buatc maaih camv dauh nyei gorngv taux baengc nyei jauv oc. Nor doqc yie buatc i buo dauh mv bei lorqc, yie naaiv gorngv taux baengc nyei jauv nor tov Tin-Hungh tengx oc. Yie mbuo haih doqc cuotv mbuo nyei mbuox mv baac hiuv duqv gorngv daaih fin-saeng daux gaux nor Tin-Hungh hiuv nyei. Tov Tin-Hungh tengx maaih ziex dauh. Yaac laengz zingh ziex dauh lorqc. Laanh mangc mv buatc mv bei ih muonz ziex dauh maaih bun biangh meih camv nyei. Zipv meih yiem Janx-Zei deic-bung nzuonx Janx-Taiv deic nor maah. Laengz zingh. Hiuv duqv meih mingh lauh nyei. Jangx taux Taiv deic yaac jangx taux ndau Janx-Taiv lai-hnaangx bei lorqc. Janx-Taiv lai-hnaangx bei. Tov Tin-Hungh tengx. Hnangv naaiv bun ziangh hoc norm ziangh hoc yiem fin-saeng oc laaix. Bun fin-saeng aac. Fin-saeng, hnangv nor daaih bun yiem fuqv fin-saeng dangx mv duqv aqv nor nor. Se meih tov Janx-Fin fin-saeng maah. Hnangv nor tov Janx-Fin fin-saeng aengx daux gaux. Yiem fuqv fin-saeng aac, hnangv nor yie mbuo bun paaiv Janx-Fin fin-saeng oc, buatc fin-saeng nyei netc ndutv ndutv aengx bieqc bieqc ndutv ndutv bieqc bieqc nor nor, hnangv nor tov Janx-Fin fin-saeng tengx daux gaux weic jangx duqv gorngv taux nyei, aengx daux gaux weic mienh muoz oc, dongh butv baengc nyei, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv nor tov Janx-Fin fin-saeng daux gaux oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih muonz maaih kuv ziangh hoc bun yie mbuo duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem yie mbuo Iu-Mienh daengx taaih, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yaac buatc mienh muoz camv nyei bieqc daaih yiem naaiv Iu-Mienh daengx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Maaih deix yaac fiev nzaangc daaih orn hnyouv tengx yie mbuo zoux gong-mienh, bun yie mbuo maaih qaqv yiem naaiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en bun njiec dongh yietc zungv dongh wuov mienh muoz doic yiem maaih hnyouv muangx dienx taaih yaac maaih hnyouv yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei mienh, bun ninh mbuo hoqc Ging-Sou, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv yaac haih mengh baeqc, haih dorh Ging-Sou Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv weic yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo yietc hnoi haih hiuv duqv Ziouv longx jienv faaux, yietc hnoi haih gan longx Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Yaac longc jienv jiex se dongh ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se Ko^laa mbuo caux nzaeng zoux hlo doix-dekc Mose Ziouv nyei bou. Ziouv aac, yie mbuo oix zuqc faix fim faix eix dongh ih jaax hnoi dongh yie mbuo yiem naaiv lungh ndiev weic zoux fin-saeng nyei mienh. Yie mbuo yaac mv dungx maaih ceng-hlo nyei hnyouv, mv maaih dungx maaih zoux maux nyei hnyouv. Maaih norm baav jiu-baang yietc dauh fin-saeng, maaih norm baav jiu-baang i buo dauh fin-saeng, fai yiem gu'nyuoz jiu-baang nyei mienh gox fai jiu-baang nyei borng-buoz mienh, ninh mbuo yietc guanh juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo oix zuqc maaih horqc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv, nyiemc ganh zoux faix, zatv ganh njiec daaih juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv yie mbuo baamh mienh yie mbuo yiem seix zaangc yie mbuo mv dunh yunh, maaih norm baav ziangh hoc yie mbuo haih caqv-bouc dorngc bun doic, yie mbuo yaac haih laanh guangc zuiz bun laanh, laanh haih nyiemc zuiz bun laanh. Ziouv aac, tov Singx Lingh nyei qaqv ganh tengx jienv Ziouv nyei gong-mienh maaih qaqv weic fu-sux Ziouv nyei gong camv jienv faaux, yaac bun jiu-baang doic maaih dorngx zuotc, maaih kuv nyungc zeiv, bun jiu-baang doic jorm hnyouv gan longx Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, tov Ziouv ganh aengx tengx jienv bun yie mbuo, ih muonz bun yie mbuo juangc jienv yiem naaiv dienx taaih, bun mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Maaih camv nyei mienh muoz ninh mbuo qiemx zuqc, maaih deix ninh mbuo qiemx zuqc zorc baengc, deix ninh mbuo yaac gorngv taux mv haih dengv ninh mbuo nyei mbuox. Ziouv Tin-Hungh meih hiuv nzengc ninh mbuo. Ziouv meih dongh maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz ganh tengx jienv zorc longx bun ninh mbuo qiemx ninh mbuo nyei baengc, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv, fai ninh mbuo biauv zong hmuangv doic, maaih youh nzauh, maaih nyungc naanc zingh, maaih nyungc baengc tong, maaih nyungc kuon hnyouv nyei jauv, ziex nyungc yiem seix zaangc nyei jauv, Ziouv ganh tengx jienv bun ninh mbuo duqv hingh jiex yiem naaiv seix zaangc, dongh ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv fai buangh zuqc la'nyauv nyei jauv nyei ziangh hoc, bun haih jiex duqv mingh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Meih mbuo gapv doic juangc jienv hoqc Ging-Sou, yie mbuo nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Yie mbuo dingh hitv kuonx tov Ziouv ceix fuqv njiec bun Ziouv nyei bou caux yietc zungv jiu-baang doic dauh dauh baengh orn nyei. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng, hiuv duqv fin-saeng mbenc Ging-Sou daaih longx haic, mbenc daaih duqv i norm leiz-baaix aqv. Wuov norm leiz-baaix gorngv mbenc jienv njaaux, duqv njaaux, ziouc taux norm leiz-baaix ziouc duqv njaaux oc. Hnangv naaiv ih muonz yie mbuo oix dingh njiec nor tov bun dien waac oc, tov bun dien waac ndau wuov, ndau wuov taux norm leiz-baaix yietv naaiv yie mbuo maaih naaiv dienx taaih lorqc, maaih mienh lunx mienh nyei guanh, mienh lunx mienh. Naaiv mbuo oix caux mienh lunx mienh gorngv waac. Mv guanh mienh lunx mienh nor se maaih biaa dauh mienh lunx, mienh lunx mienh. Naaiv maaih buo dauh m'sieqv, maaih i dauh m'sieqv dorn, maaih buo dauh m'jangc dorn oc. Se ninh mbuo caux lunx nyei cuotv naaiv dienx taaih nor, se tov mienh muoz tengx jienv hnamv taux mbuo ganh mbong zaangc, mbuo mbong zaangc oc, nzunc baav mbuo mv haih caux mbuo nyei fu'jueiv sieqv dorn cuotv mbuo ndiev mungv zoux gong, mbuo mv haih caux ninh mbuo kuinx ninh mbuo, mv haih caux ninh mbuo gorngv waac, fai mv haih caux ninh mbuo jiu tong duqv, mv haih njaaux ninh mbuo fai ninh mbuo yiem go haic nor, tov longc norm dienx taaih mienh lunx mienh cuotv naaiv, tov mbuo mbenc jienv fungx bun mbuo nyei sieqv, fungx bun mbuo nyei dorn yiem ndiev mungv fai haaix norm dorngx go wuov oc, bun ninh mbuo muangx. Mv deix mienh lunx mienh nor, taux naaiv leiz-baaix yietv ninh mbuo cuotv naaiv ninh mbuo oix gorngv taux Tin-Hungh heuc yie nor, ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh heuc yie. Nor mbuo oix bun Tin-Hungh heuc mbuo nyei fu'jueiv, heuc mbuo nyei dorn nzuonx daaih, mv nungx yangh dorngc jauv nyei jauv la'haaix wuov. Nor tov mienh muoz tengx jienv daux gaux, yie mbuo guaax hnyouv taux mienh lunx mienh wuov baan. Yie mbuo mv baan nor se maaih deix hnyangx-jeiv oc, i biei biaa dauh zorpc jienv nor, daaih hnyangx-jeiv nor, daaih 300 lengh deix, lanv daaih 400 hnyangx nyei mienh aqv. Za'gengh gox deix. Nor se lunx wuov baan se daaih caux lunx wuov baan gorngv waac oc. Nor se laengz zingh. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz oc. Naaiv ih muonz se yie mbuo dingh njiec mbuo naaiv. Hnangv naaiv laah, bye bye oc, fin-saeng aac, mbuo bye bye oc, bye bye oc. Diex naaiv leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh daaih, bye bye.